Pamiarsa, panglimbak digitalisasi pungkuran puniki nenten malih prasida kaandegang. Santukan punika sane prasida kamargiang wantah nyinahang Bali pinaka pulau digital. Pinaka usaha nyinahang Bali dados pulau digital, kabuatang pisan prakanti sareng makatah angganing, inggihan sareng pemerintah, swasta miwah krama Bali. Antuk digitalisasi sinalih tunggilnyane ring widang pariwisata, para wisatawan prasida nglaksanayang pamesenan hotel, paket tur, miwah nyelehin virtual sadurung ipun rauh ka Bali. Yening sajeroning penawaran online wenten teknologi augmented reality miwah virtual reality, prasida kadadosang inovasi sane unik pinaka jalaran ngwedar indik budaya Bali. Pemerintah patut ngelisang pawangunan infrastruktur digital miwah ngicenin pelatihan majeng krama mangda sayan uning ring kawentenan teknologi. Angganing swasta prasida nyiagayang platform sane lewih efisien saha nyokong UMKM mangda prasida madolan ring pasar global malarapan antuk digitalisasi. Sinalih tunggil utsaha sane sampun kamargiang inggih punika prakanti pantara Bank Indonesia miwah Pemerintah Kabupaten Klungkung antuk nyokong Nusa Lembongan pinaka pilot project Pulau Wisata Digital kapertama ring Provinsi Bali. Transformasi digital Bali boya wantah indik teknologi kemanten, nanging taler sapunapi teknologi inucap prasida mikukuhang budaya miwah ekonomi lokal Bali. Antuk rerincikan sane becik taler pamargi sane becik, kajantenang Bali boya wantah prasida dados pulau digital sane ngawi kadaut para wisatawan kemanten, nanging taler prasida masaing ring dunia global. Bali Post nguningayang.